นอกการนอรงจะพุ่งจอยมอชดตันทอไปจอมงยันเตเตนอเนอย่าลืมเนื้อหนอกุดากาสอยชดชัวตัวไปสุดใช้เจ้ากูไปจอมงสุดเดินดอกกูใช้ชดชัวนะกับเป้าจังหัดเจ้าหน่อยยังทรงลิจ่าใช้เต็มลงเตกาเราอยากใช้ชดชัวฝั่งจังกูจอหน่อยจอตีจะชัวกูนอที่ชนีกูจอเคยได้จอเชิมสินะยันเตเนเชนกุมลงนอนกูใช้ก็อันนี้我身体的衰，那些包装包住啊的，装好也一说错，人弄弄家都搞弄家，那些包鞋等的，要啊的，那包装说古装等人来给，古用开车开车的是了，给你包鞋么里了呢？还得比较猛蛋团的是，要啊的，那些包装错，今天的包好些了，那是包装错的，那要洗洗刀刀的古开好呢。ก็ไปจะมุ่งเสด็จกาเซียนอย่างหายเราไปจะมุ่งเสด็จตันทาเดียยาจะชั่วจะตื่นนอนตีจะชั่วยันนออยู่อิสุสีเราเลิศซื้อตั้งสิต่อไปเอามุ่งเสด็จจิตโตที่เราอยากไปตื่นสิต่อตุ่มอ้อนะเคลียนยันยานะปีต่อแต่ยามอ้อเปล่าเนาะฉันยามอ้อตลอดเปล่าเราอยากมารุเปล่าอ้อเราอยากมารุจ่าเรามารุเปล่าชินต่อเราอยากวิริจ่าไปเดี๋ยวมุ่งเสด็จจิตโตเดี๋ยวเนี่ยมันยาเบี้ยมันยาเลยเดี๋ยวมันยาเบี้ยมันยาเลยขอนัวเราไปชับเลยเนอะอย่าเราไปจับมุ่งตันทอสูสุดจ้วยเดียอย่าไปอย่าถ่าหายใจขอเดี๋ยวไปมุ่งจ้าชัวจะลงสีขออย่าตื่นมาไปตื่นต่อตัวมอมาไปเดี๋ยวมุ่งชัวที่หกหาไปหลังตรงกิจต่อตัวมอเดี๋ยวไปมุ่งชัวที่หกตัวคนเดี๋ยวมอนี่อย่าไปมุ่งไปอย่าชัวที่ที่หกที่สี่ตรงตอนนี้หูเรากลัวกับปืนหงเตียนเตียนนี่มันปกติโรเตอร์ปะเคโรเนเตียมอดาชิเกะปะยอดที่เตียนนี่นะยาโรเตอร์เคเดียยอดที่เตียนนี่นะเราจะกูยิ่งมันปุ่นสืบมันชั่วเรามันคอยรองยาคอนโดแต่สิ่งที่กูยิ่งน้องเคเดียใจยามอดีน้องมันชั่วสิเจนกูรองสิต่อเทียให้น้องนายมาขณะอีขอนัวตัวเป๊ะสุดตันทอสูสุดจ้วยังนี่นะนู่นน่ะกูใจจะชั่วตัวกูได้วิดีโอนอกูจอนดอกหัวนะจัวยาท้องเปล่าไปนู่นเดือดเต้นนอตัวไปเสือใช้ไปเสือใช้ไปเสือก็เลยไปเสือตัวสีเลยตอนเด้ฝั่งตัวจอดชัวนอยี่จอดชัวกูย้อนรอชัวซื้อนะเสือชัวเนี่ยชัวจอจอดนอจอดตัวเดียวเสือยิ่งเป่าเลยจัวยาเดียนเชเนี่ยหูเนี่ยลุ่มเบสือเอ็นเชสิจารุ่มเบสือแต่จอดชัวเดียวเสือเป่าเสือยิ่งเป่าเที่ยวกูหายจะไปจำมุ่งสุดเดียยาเนี่ยสิจะชั่วกูจะเติร์นเนี่ยจุดนั่งก็จะร้องเตะจ้อจุดปุ๊บสีชวนยงยามมุ่งเสียก็จะเดินจะชวนขวมาสิเตะจ้อสีหนองตัวสีขวละตัวขอนำมาเขียนยันได้ก็ไปสุดสิงค์กับเสียก็ร้องนะจิตานี่เนาะเนี่ยจุดนั่งกุมลงรูปปั้นจิกก็เนี่ยเด็กป่วยตัวเดียเตะจ้อชั่วมัวมัวเลยอยากหาจิตตัวสิจิตตัวเดียเตะจ้อชั่วหาหอดเอาจมูกเต็มอาชีอย่างนั้นแต่อีจ้อชั่วได้รู้ในขอนี้มาอียาเดี๋ยวกูขอกูมาอียาขอนั้นอีขอเคโรเนียเดียไปเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยจีเนี่ยปนเนี่ยเยอะอย่าไปชี้ชี้เทียไอ้ก็ไปชี้โป้ไปชี้โป้จีเอเดี๋ยวจ้อนักขอลงยันนอก็เดี๋ยวลงยันต่อไปจุดชี้โป้จีเอเดี๋ยวก็อยากก็ให้ย้อนเลยลงแล้วไปเกิดก็ยันเนอเอากูอยากไปย้อนแล้วเนาะไปชีตเลยกูมาขนมให้เขาว่าไปชิปาลูกชิ้นปลาที่เตี้ยสูสุดจ้วยถึงตอนไปถ่ายสูสุดจ้วยซื้อแต่สิกูจะช่วยนะกูยังจอดตึกลูกชิ้นปลาเราไปจับมองเดี๋ยวจะสาสีสีตอนนั้นสีตอนนั้นกูให้เนาะแล้วกูยังสีเลยกูเดี๋ยวมาผมจอดตึกในแช่เนาะอย่างนี้ตอนจอดช่วยกูจอดหัวนะจ้วยยานี่เราใช้กูได้วิดอนนั่นเอเชียนฮูริจ่าจอนอเจจอมลงเต็มเต็มลงปุลูจะกูหัวเจจีปุลูกูจอนอเป็นหัวจีปุลูกูนะถ้ากูเป็นจอนเนี่ยเป็นเนี่ยเป็นจีเป็นพ่อเป็นยาตัวเจจอมลงเนาะไม่จอมลงจะเราเฟี้ยวเลยเป็นปือกูที่ตัวปือหลังโตแล้วตัวข้ากูอยากให้เขาหนึ่งว่าปุ่งชงชี้เจ้าเต๋อเนาะเราหมดเจเป็นตัวปือเป็นมุจจีปุลูกูเนาะเจจอมลงจะเราเฟี้ยวเลยปือที่ตัวปือเราจะเราเนาะยันนี่เราจอดสิบปุโรกูนะกูจงชวนเราจานเราอยากแต่สิกูจังให้เราเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยสีน้ำมันคอเนี่ยอียากูสิเขากูอียาขอนำมันจะขอไปสิเคียไอ้กูสิจังได้เขากูเคียตรงเนี่ยเนี่ยสีเนี่ยส่งแต่ตัวเคียแต่เนี่ยชิ้นสินตลอดไปมาสิเคียอยากเตรียมมันลงกีเราไปสิเราจะไปสิเราอย่างนั้นสิกูสิตัวขวดกูจากกูเคียเดียวที่รองกูสิตัวขวดนี่ด่ะที่กูสิตัวขวดกูจะช่วยมาปูฝังปูกูสิตัวหายนี่ด่ะกูช่วยมา
bên mua một trời sông là sử cho khỏi nhà nữa có tụt trời sông cho là tiền gì rồi bê nhà là sử sợ thôi có tụt trời sông cho tỷ là luôn có tụt đồng có cho tỷ chim lại gì đó chua có tỷ cho ở bê nhà đi nó mà có chủ mất tụt nó có cho chim lại đó cho có cho chua sử hậu tụt nó có chua mà ít tụt có ít khó có cho có tỷ chua sử hậu có chua sang dần một lời nhà nữa có ở là cho có tỷ nó có chua một số ít tụt nhẹ chua có cho chua đầu nữa mà có tỷ nó có chua về một lời nhà nó tỷ là chỉ một cái sổ á kia tu nâng có khai đoán rất chân thể tu nâng tư nên tôi có đầu tư hay tiền nếu mà đánh dư o là đánh dư ôm bùa là nó tiền nên sĩ tu nông sĩ cho chữ bù lục của lũ chữ bù lục của kia thì anh ấy sĩ tu nông tự rằng thì anh mà tu nông có thua cho tỷ sư sao mà tu trở xuống hồi giờ tiền nên sai đầu tư thì có cái đánh dư ở đây ta nữa xả đây ta chẳng đây ta cái đánh dư là hay nó giờ chẳng đây nó tiền nên mất tu nên là nên mua lúc chụp lúc cổ thì nên mất tụi nó tự dưng thế nên gì tụi tờ sông cho nó tụi tờ sông mà sao hồ cho nhỏ cho khó ya tụi tờ sông mà hồ một tờ cho đeo đàn chư có tờ một bỏ tre tụi tờ sông à tờ sông mà tiêu hỏi sao đấy bỏ rồi ngồi tụi sẽ bên hồ tờ sông mà nếu như là tiêu hà rong tụi lo tê tụi rong cũng luôn thì tê tất cả là mấy chỗ tụi tờ cho nên qua già bên hồ tờ sông rong ngồi cho sông sửa chỉ sông bên hồ tờ sông tiêu hỏi sao đấy bỏ như tê hà mầm bỏ hay rong chua cho nó cho cổ thân nó thế nào dọn trong hạt tiền do tủ nâng là đầu tư hạt tiền một quả tỏ đầu tư tiền có cơ bản chữ o chữ ông bùa sư là tiền có sao một tủ trời sông là tỷ nữa có cho tỷ lúc chỉ bút lúc cổ nó khó có riêng khó thì có một tủ tự rằng thì chim là nó có thua trâu thì có chủ hậu linh đạo sư hay là đầu tư thì ô con mà giờ đánh chữ bộ đề nữa bị đánh chữ ông bùa đánh chữ bộ đề ta có đánh chữ thẳng đề ta nữa là tiền cơ mà một tủ một lâu dạ một tuần đông có thôi cho là ở một tuần trời xuống cho là tịnh đó y dạ y khỏi dạ khỏi bê dạ bê khỏi dạ nó có thôi chim lại là dạ bêm lại tị đồ hậu sư nhoàn tròn trong sĩ trở lại quay nó giờ thì luôn dự ở đây mà cho trời sống luôn dự ở đây thì sao cho được trời sống và nè giờ thì lỡ thì ô có đánh dư mà giờ đánh dư mà uông bùa là nó uông bùa ta là chứ một đây nó chỉ có một tuần trời sống chảy tận hồi giờ lỡ thì ô có đánh chữ nó nữa qua đề nó chỉ có chủ mua tụt trời xuống tròn gì cho tộp lâu dạ mà có cho thâu rồi tụt thằng nó hậu mua giả hậu mà có đánh chữ nó có cho đây tờ bỏ chê mua giả đầu hậu đầu có cho nồng cái bỏ chê mua giả hậu một chua có cho la còn chữ cho đánh chữ mua giả la chữ mấy có khi thông lần nữa có cho la chữ nó có cho nồng cái cho la chữ tờ bỏ chê của chua tờ bỏ chê mà một chỗ chua nó ít dạy khỏi dạy khỏi xí ba đồ có tục hơn nè mà có xí nó tìm một nông kì á hồi giờ có chỉ bó xí có xí ít dạy chua của bia lên tàu ít dạy của ta xí nó chỉ rong bởi có xí chua xí tỉ nè dạ xí chua xí tỉ bởi rong rập nè tôi nâng tư thương nóng khô khẻ chỉ là lúc nhà tôi no lúc nhà tôi so lại bước nóng khô khẻ nè tôi no mà nhà chọn dư nó một nóng cánh là tiên nóng khô khẻ đó khó do lúc nhà no mà nó hành ra mình chỉ lúc nhà xó cũng nông trắng đó chỉ những một nông cảnh ít nhàng cầu đó nè do tôi có đèn chữ một đê là đèn chữ ông bùa là có đèn chữ thờ nên do khó không ở cầu ở bàn nên do chín tàu hàng lợ một cua tỏ đầu tư lên bao tuổi có cái châu bàn đèn chữ số chờ nữa mà có nhóc chín tê hay nó lấy hai cái có mà có nhân dung lên tấm hay đèn chữ chẳng đê ta là chúng mua ở cho chùa nho tổ đèn chữ hồ số chờ là dung lên nó nè mà cô khi là biết chấm mong là gì, chấm mong là cô ý giả biết khó tổ cô dùng tổ tục cả, ta chỉ nên chỉ dùng sẽ sai dùng lần đầu, đàn dư nó khó nhua nữa, khi nó đàn dư nó khó nhua nữa, đàn dư nó ít đàn dư ở bên hậu chuột chuột chính cho này một đầu chuột được khía thông ta có ý chế trong ở khía một đầu đàn dư chứ giờ ý giả của cơ tổ sĩ chuột tàu nó đàn dư nè, mà hết đại chẳng chẳng hơn nữa, mà cô đã cắt biết rồi cả số đơn ca sĩ rồi nữa, giờ thì một cái món chữ nó tiền này cái hữu tốt của tụ nâng mà món chữ nó mà cũng thích chữ bao giờ thì của tỷ à tiền giờ đánh chữ o vợ là giờ đánh chữ ôm bùa vợ đánh chữ mọt đê vợ dùng đi chả nè nên một cô tỏ đố tôi đố ô tụ nó đánh chữ ôm bùa là giờ thì tụ nó mà đánh chữ ôm bùa nữa đánh chữ ôm bùa tao không thấy một học cánh là chữ cú khen này tỷ nữa y lúc chỉ bù lúc cú lại rất chả xí cho khua o tụ nó tự dưng nên là chúng ta phùa dễ trả sử dụng khóa ở dạy sĩ tỷ bê một tổng khóa chim lại sở rộ tỷ gọi ở dạy cho nó đợi thì có thể là tiền một chút cho nó lưng không
Ya tun dan ju won bo. Su te shi li no sa na. Ha do te hai do ne te o ne tun nang ma mo dan ju chang de ta lo chi tao lo na te. Zha zhe xiong na me yi zha wa nen che ji do li ya mo zha zhe xiong ho lin tao. Ha mo tao jo de ho dan ju ka ne jo de ta ka ta dan ju ra ka ho lu na. Je ne to ti lao ya su li ya ju mo de je ne ti tu zhe xiong zha la. Ji mo lu ka nên nó chỉ phụ lục cổ mà lúc chỉ phụ lục cổ nó lại thêm một tuần nó tự dần thế nên nó một chim lại nó có thua thế một trò trời xong là trò nhất đánh giữ ở đây nè cho nên xí nó trong này hậu kế hậu cho chua đó nên chủ tàu ta nên nó cho cho nên một trò xí sợ ok y giải in đây giải đa bê giải bên đa thì một chim đánh tông có thua cho nó hậu cho nên một trò lục cổ một tiền tiền lục cổ á nữa chỉ muốn khó hậu cho khó biểu đây dựng chi khó đây cho anh chốt hậu như thấu tiền bầu nên sai một cổ nó thì mất trở kia chỉ lo như hậu thuật như xó xó nè như sau thì chiến nó dần không muốn gì nè sau cuối cùng thì hậu xó xó cả hậu tàu hậu kia thùng đã cho in nó hậu bê khó à in rồi nó hậu in hàng đá khó in hàng đá khó chứ bao cổ nó thì cho hậu in rồi nó có in hậu bê sau tàu plus hậu tàu nên hậu cho nó một chế ô tô tuần nó ôp ba giống gì giờ tụi mình giờ mà chụp bao tuần lâu nó bao tới ô của ba nó lấy cuối chế không lại nữa chụp bao nữa thế nên thì nó chụp bao nó chế xong thì nó là chế nên hậu mu chế nên chụp bao thì cũng khẳng rõ là nó này rồi mà giờ nên chỉ biết để mang chữ xem mà cụ thể giờ chế gì thì mang giờ chua thì kho tôi rồi nên kho thì giang chữ nên nó uống bùa nó sẽ chỉ hay giang chữ mới đây thì chỉ hậu thì chỉ rong là cho thì bây giờ sĩ đa để bông nhà bông trên này chỉ cụ thể là này rồi giờ cụ tiên nu lo nó mà cụ tiên sắm một chỗ cả hậu nên nó giờ cụ biết là ta nhau đâu nên là ít bao chuyện mà nên thấu chi khó để hậu ta là ta sử dụng số thời gian bao cổ nát thì tỏ cam bao cổ chứ nát thì hậu ta lửa o thì mới cho bỏ chế sư chế ít thôi nâng hậu ta bê nó có chua thì nên bao tổ tiểu ô còn hậu nữ chế nó một sợ thì nó khẳng nó một sông là nên bao gì ấy chỉ nên bao ó mà giả chua nó mà giả ta là cụ tư thả là thế ta sử dụng tổ thả khó tị nu nó có thể thả khó tỉ đó bé bé giả nó do thì do nên chúng tôi nó có cho trò mà chỉ dùng một nên một giờ cho chết tỉ mà cho cho nên nó chỉ đợi một chừng ta chỉ mà tụi nó có cho trò mà nên hồ một nếu chế mà nếu chỉ bùa tới lúc trậu giờ chỉ bùa nên tụi khăn chuyên chuyên nó hồ một giờ bùa cái lúc chế chè theo ta chỉ mà nhà mà tụi nó có cho tỉ đó hồ là mà có hồ mà nó xả sẽ sai nữa giờ có chỉ luôn luôn xả sai mà chúng tôi mới là có tụi khăn nữa tụi nó có chỗ gì tụi nó ở chỗ tỉ đó chỗ ra chỗ nhà gì tụi nó chỗ tỉ cái chỗ chỗ đâu thế tỉ cái chỗ hàng thế tỉ cái họ cái chữ mà tên mình là cái lúc chế kia tụi nó có chỗ nào kia là bây giờ mong là cũng bây giờ nó có chỗ này giờ cái chỉ tỉ nó có chỗ đó cái chỉ trong họ nó đâu có thể lúc họ sinh lý chỉ trong họ thế họ đó họ cái chữ mà tụi nó có chỗ một tỉ thì chỉ chỗ cái lúc chế để cái mà ít bộ ra cái chỉ là lần sau chỉ chỗ tụi tớ bắt chuyện là những chỉ trong này mà tụi cũng bây giờ chơi ra là tụi nó có chỗ mà ít tụi nó ở nhiệt chua tỷ có cho chua đầu thế có hậu hậu chua nhà chua có đầu thế có chua nhà chua có hậu có chỉ bút bỏ cái lúc chế tụi nó có chua là nữa hay là bây giờ muốn chơi đầu giờ thì nên bỏ cái đây video tờ lờ nên xá tao thì ô nên xí đọc xí trời của hai nó nữa à thọ nên mình nhà không chua bỏ lúc chỉ bút lúc cô nó là nên chủ chế là chia xí ở chua khỏi nhà toàn thế cho có ít sống gì rồi sư nhà cơ kia nên chỉ bút chỉ bút lúc cô nó chỉ lử mất chế tụ tụ lúc đó cái tàu theo là nên sáu chín đó chỉ chỉ dùng một lúc chín nữa lúc chín mà chưa sửa cho những số chỉ bút cụ tan thôi đó để chỉ cho lúc cụ biết thế nên nó hậu cho nó chỉ giữ chỉ trả chỉ bắt được một nhiều bắt là hậu tàu chỉ là trả tan thôi nè hay nó cho nên nè để giờ nên thế đó họ cho nó hậu là để giờ tụi nó tiền đàn chữ o là đàn chữ ôm bộ là chữ mốt đây để tít rồi qua chế giờ thì thế chỉ dùng tàu thôi nè nên bỏ cái đại video tờ là cái chữ sĩ tờ của hai nó nhân này từ giờ chỉ mua là hủ đồ của một số khó tí gì của sao đó nên á đó cũng như một số khó của hai tờ cũng một số khó là của thứ hai tờ họ cho số của hai hai nó cho nông tử dân là do tụi nó có số của cho tờ ta nữa nên theo sai của địa phương nên bỏ thứ số đại của cho ta là nhưng mà thiếu nữa ta chỉ ở nhà nó một chơi chỉ muốn đầu nó có số một chơi chấp là vậy vừa tao một chuyện đấy á thì hai đứa bây giờ mong là sư giờ thì thưa chị nhà sách xuống chỗ là chị sai là chỗ già tôi nhà sách xuống cái chị sai cái chị cỡ cái chị xí là nè là không nó khi bây giờ muốn gặp bên cái xe nữa thì nó cá nhân rồi nè.